Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те ҫак кунсенче ӑсталӑхне ӳстерчӗҫ. Интереслӗ те усӑллӑ репортажсемпе кӑларӑмсем тумалла. Эпир хамӑр ума ҫакӑн пек тӗллевсем лартатпӑр. Тӗллеве мӗнле пурнӑҫламаллине медиафорумра сӳтсе яврӑмӑр. Калаҫӑва пӗрремӗш канал ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Сире интереслӗ мар пулсан, куракана та интереслӗ мар. Паян журналистика ҫак йӗркене мала хурать. Кӗске текст, нумай информаци паракан сӑнӳкерчӗксемпе видео. Социаллӑ тытӑм аталанни массӑллӑ информаци хатӗрӗсене те улшӑнма хистет. Пӗрремӗш каналӑн ятарлӑ корреспонденчӗпе Иван Прозоровпа калаҫу ҫакӑн пирки пулчӗ. Хыпарти пулла тутлӑ пӗҫерме вӗрентрӗ вӑл. Телевиденире ӗҫлекенсем хыпарти материала шӑпах пулӑпа танлаштараҫҫӗ. Унӑн пуҫӗ, тӗп шухӑш, кӗлетки ҫак шухӑша ҫирӗплетекен текстпа видео, синхронсем тата материал пӗтӗмлетӗвӗ, пулӑ хӳри пур. Синхрон, лайв, стендап, калаҫура ахаль ҫынна ӑнланмалла мар сӑмахсем илтӗнчӗҫ пулин те пирӗн калаҫу пӗр юхӑмпа пулчӗ. Спустя 7 лет снова сесть за парты. В эти дни корреспондентов и операторов национального телевидения Чувашии пытаются обучить коллеги из Москвы. Прямо сейчас мы записываем стендапы. Вот лично у меня пошел 9-й дубль. Анна Колмакова аслӑ редакторпа вара ток-шоу ирттертӗмӗр. Пирӗн йышра тӗрлӗ ыйтупа килнӗ ҫынсем те, экспертсем те, кӑларӑма ертсе пыракансем те пулчӗҫ. Ток-шоун тӗп тӗллевӗ студире пуҫтарӑннисене пӗр шухӑш патне илсе ҫитермелле. Хирӗҫ ларакан ҫыннӑн калаҫӑвне евӗрлесен вӑл эсир унпа пӗр шухӑшлӑ тесе шухӑшлать. Малалла сасса хӑпартсан вӑл та сирӗн хыҫҫӑн чӗрӗрех калаҫма пуҫлать. Ҫак тата психологири ытти мелпе кирек мӗнле ҫынна та калаҫтарма пултарать. Видели видео тата «Сегодня день начинается» кӑларӑмсене ертсе пыракан Александр Смолпа Ирина Пудова шӑпах кашни ҫын камерӑран хӑранине, вӗсем экран ҫинче мӗнле курӑнни журналист ӑсталӑхӗнчен килнине палӑртрӗҫ. Передача е репортаж геройне юратмаллине, вӑл кирек мӗнле шухӑшпа килсен те ӑна пулӑшмаллине, информацире, мероприятире хӑвна кирлине, усӑллине тупмаллине ӑнланса эпир вӗрентӳ хыҫҫӑн кулленхи ӗҫе кӳрентӗмӗр.